Yan, hi! Dito kami sa mud cart. Sama ko itong mga bulilit. Mag-mud cart kami with Sen, Luca, and Lou. Dito rin si Beef and Maurings. Last si Kim nasa bahay nila. May gagawin siya. Kasama si Pat. And dito kami. Say hi to Ate Maureen and Uncle Chong. This Uncle Chong. Hi. Bless kayo, bless. Bless kayo, bless. Uncle Chong. What's up? What's up? Bless kayo kay Auntie Maureen, no? Kay, bless ka kay Auntie Maureen. Bless you. What's up, Chong? Basta, ganda. Ganda. Anyway, ganito pa, kaya mas masaya. Baka alam mong pinitin to. Ayun na, love. Go! Go! Yo, sige! Ganda, oh. Pang ano talaga, family dito, family. Go, love! Okay. Go, love! Sige nga, love, go! Sige, catch you! Hey, catch you! Ayun na! Ayun! Go, love! Watch your head, love, watch your head! Go! Oh! Say, catch you! Dalawa na nga kayo! Wala pa kayo na-catch ni isa. Oh my gosh! Oh! Isa pa, Achi! Okay, wala na. Okay na yan, love. Ayan, ready na sila. Nakapag-register na sila sa front desk. Nakapag-suit na rin ng balaklava. And may mga kids helmets. Ready na, love? So, tatry mo nila yung 9-bot. Si Achi kanya na mag-isa sa 9-bot. And then kami ni Kai, dun siya sa may trailer sa likod. Yes. O, dito ka, love, ha? Alright, let's go, Kai. Good. Yay! Nice. Hi, Ach. Hi, Achi. Eyes on the road, my love. Ayos. Good? Okay. Sige, hands on the wheel, baby. Hands on the wheel. Eyes on the road, love. Eyes on the road. Okay. Slow turns lang, love. Slow turns. Pag magta-turn ka na, be slow, love. Slowly. Good. All right. Go, Hatch. Hands on the wheel, love. Two hands. I said, Kai, hands on the wheel. Two hands on the wheel. Okay, good. Okay ka lang, Kai? Alright. Okay, let's go faster. Yeah. Go, Hatch. Slowly, love, slowly. Slow turns. Okay ka lang, Kai? Yeah. Okay, so yung hands mo sa wheel. Hold ka dito sa wheel. Two hands. Okay. Go, Hatch. Slowly, love, slowly. Nice, baby. Good. Okay. Yay! Yan nga. Gusto na kami. Kaya. Hi! Let's go. Doon na si Achi sa harap. Ang bilis. Go, Ach. Galing din si Achi. Marunong. Go, baby. Go. Go, my love. See, eyes on the road, my love. Eyes on the road. Si Uncle Beef. Thanks, Uncle Beef. Nandito si Luca and Lou. Lou and Luca.
Nandiyan sa si Sen. Sa Uncle Sen. Nandiyan sa Uncle Sen. Superman! Woohoo! Ang cute na itong batang ko. Bili ko tayo ng drinks. Tara. Kai, Achi, come on. Wow. Tayo dun. Sa Uncle Sen. Oh. Ice cream, tingnan ko, hindi ko lang kung may ice cream dun sa coffee shop ni Uncle Ma. Meron siyang coffee shop eh. Baka shake maybe? O ano? Hi. Mag-bless kayo kay Auntie Pao. Bless ka kay Auntie Pao. Bless. Kai. Adi ba to? Kai, Adi. Kai, bless ka kay Auntie Pao. Hi, Kai! Yeah! Ito yung coffee shop niya no, ni Uncle Mao. Oh. Punta tayo inside. Yeah. Come on. Inside. Nice. Yeah. Ooh, cookies. Cookies sila. Pero gusto nyo ba ng water muna? Kasi parang ganda dito. Nice. Sige. Doon na lang sa mababa lang, Ashi. Baka di nyo maabot yan. Maabot mo ba yan? Oh, sige. Oh, dito daw sila. Look, Papa, you can eat it over there. Yeah, andun no. Mahalo. Okay, sandali. Let's kaya. Mag-isa na niya. Ang galing. Sinamahan ko muna siya kanina. Kasi ngayon kaya na niya. Nice one, Mr. Chi. Go, Kai. Nandito lang ako sa likod. Say, eyes on the road, love. Eyes on the road. Yeah, baby. Let's go, baby. Oops. Oh, that's nice. Nice save, baby. Let's go. Nice. Galing ah. Galing ah. Hi, love. Come on, go. Follow Papa. Good job, my love. Ayos. Yay! You see me rolling, they hating. Go, love. Hi, baby. Woo! Galing ah. Ako Chunks versus Kai. Whoa! Nice, Kai. Go! Panalo si Uncle Chunks.